Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Hora semadihita saluhutna, huriani tuhata, andorang so tapuka parminggota, tapasada marohata, martang yang nahohom mahita. Amin. Tapukama parminggota marende mahita sian buku ND nomor 10 walu ayat sada sahat rodi ayat tolu.
Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na imbaru tubui, disusuna denggan na somangatsi, asalam gaddahamu marhite siani, molo tungnunga didai hamu basarni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogo otai, olopok kamu ma debatani si Jakob. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rap hami dohot ibana tu hasangapon. Sai parohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami di haporseaon nature, asa toktong makirim di haheheon, dohot di hasangapon sogot, silehononmu tu akana porsea diho. Amin. Tatangihon ma patik ni debata natar surat di Yesaya 42 ayat 6. Ahu Jahoba namanjouho marhite-hite hatigoran, jala ahu manogu tangakku, sai ramotakku doho jala lehonokku doho bahen bangso perjanjian, bahen panondang di aka parbegu. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulaho na hombar to patikmi. Amen.
Tatopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolo manopoti dosa nami. Akka nahu ulahami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natarsol-sol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asima roham di hami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di parbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na sora suda na pinarbaga-bagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesa ani dosata. Ai dang adong imbar nii, ai saluhut do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor, binahe ni basa-basa marhite sian asi ni rohana, hinorhoni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian, marhite-hite haporsiaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na di kicang. Amin. Jahama epistel di Mingguta Sadarion natar surat di Pesalmen 133 ayat sada sahat ro di ayat tolu rap manjaha mahita. Ende hananakok sian si Daud idama dengganai dohot sonang nai molo tungpungu saudulan akan amarhaha maranggi
songon miak na khusus di ulu, pola mabaur tumise nisi Aron, pola mabaur sahatu Rabu ni aka ulosna. Songon nambur ni Hermon, nama baur tu aka dolok Sion, ai disido di parbaga Jahoba pasu-pasu, hangoluan sahat rodi saleleng-lelengna. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jalana umpeopsa. Amin. Tahatidakkon maha persyautai, songon nahina tindakkon idongata saha persyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au persea di debata Jahoba, idu ama pargogo na sohatu dosan, natu mopa langit dohotano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima nati nubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tu hatta natu mau na bernit di panguhuman di silatus. Na mate terpajal do ibana di hau pinar silang. Na tuat tu banua toru do ditanom. Na mulak mangulu di hari patoluhon. Na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon. Mahuhumi halak na mangulu do na mate. Au persea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan di dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nau mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 7 April 2024. Pandidion Nabadia. Minggu Sadarion, tanggal 7 April 2024, di Parmingguan pukul 10, di Patupa Huriata do Pandidion tu dak danak. Torop di dak danak namanjalo Pandidion opat hala, Sadabawa, Tolu Borua. Kunjungan gerejawi. Sada. Minggu 14 April 2024, rombongan HKBP Ramunia Deli Serdang, niuluhon Pendeta Samuel Marluga Simatupang, Rodo Tuhuriata HKBP Rawamangun. Jala mangido pangurupion do nasida laut tu pembangunan gereja HKBP Ramunia. Pasidohot mahita mangurupi nasida marhite bazar kopi, dohot souvenir, dohot kotak pangurupion ni rade ni gerejata. 2. Minggu 28 April 2024, HKBP Distrik Tolu Humbang, Rodo tu gerejata HKBP Rawamangun, ima lau penggalangan dana tu pembangunan gedung kantor HKBP Distrik Tolu Humbang. Pasidohot mahita mangurupi nasida marhite bazar kopi, dohot kotak pangurupion narade di pituni garejata. Sekolah Alkitab Perempuan SAP. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta membuka pendaftaran mahasiswi Sekolah Alkitab Perempuan SAP tahun ajaran 2024. Syarat dohot pendaftaran boima dijaha di Harotas Tikting. Parheheon Sekolah Minggu. Hombar tu Parheheon Sekolah Minggu HKBP Rawamangun, naing tapatupa do piga-piga rangkaian kegiatan, akka kegiatan boima dijaha di Harotas Tikting. Sude akka yana kota Sekolah Minggu, rap dohot akka natoras, asa pasidohot jala berpasti pasima di Parheheon Sekolah Minggon. Informasi boima dihubungi akka guru Sekolah Minggu Nabe. Pendaftaran guru Sekolah Minggu. Gereja HKBP Rawamangun membuka penerimaan baru guru Sekolah Minggu, dohot pendaftaran guru sekolah dohot pendaftaran ulang guru Sekolah Minggu Naleleng. Pendaftaran dibuka mulai Minggu 3 Maret 2024. Jala syarat dohot hatontuan boima dijaha di Harotas Tikting. Ruas Natabba. Minggu Sadarion di Jalo Huriata do gabe ruas Natabba, ima keluarga Andre Wizat Simbolon, rap dohot sahalak yanakon nasida, ro sian HKBP Resort Purwakarta, alamat Jalan Percetakan Negara 10B, Blok C nomor 8, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Wik Rawasari, Cempaka Putih. Tuhatama nama masu-masu dasida, gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni Tuhan. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbogasama judi Roland Madohar Siborangkir, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Duren Sawit, anak niamata Beni Tua Simorakir Nahinan, Tubu Ninata Situa Resma Hiskia Boru Tampu Bolon, dohot Oroanna, Ruth Minar Sulanti Boru Manik, ruas di GKPI Rawamangun, Boru Niamata Damos Manik, Tubu Ninata Maria Sondang M Boru Lumban Tobing. Pamasu-masuon hari Sabtu 27 April 2024 di Gereja HKBP Pulau Asem, Jakarta Timur.
tuatama mamasu-masu nasida gabe parsaripon nadenggan di tonga-tonga ta tarlumobi di joloni tuhatta. Namonding sada nani hari Minggu 31 Maret 2024 nunga jumolo monding salah ama Oscar James na 70 umur 70 tahun hina baluhon ni nata Estelia Belinda Boru Simanjuntak alamat Jalan Rambutan nomor 20 sada RT Pitu RW Walu Rawamangun Jakarta Timur. Tuudean hari Selasa 2 April 2024 di TPU Menteng Pulo Jakarta. 2. Nah di hari Sabtu 6 April 2024 nunga jumolo monding sahala ina Ida Basa Hasibuan umur 78 tahun tinading niamata Simamora Nahinan alamat Jalan Pondok Bambu Batasada nomor 40 Tolu Jakarta Timur Wik Duren Sawit. Tuudean Minggu 7 April 2024 di TPU Menteng Pulo. Tuatama nama ngalehon gogo dohot pangurupion di keluarga na tinadikon. Tambahan wawana marsahid Sintua Daulat Sitompul Wik Kayu Jati Sunan Giri dirawat di Rumah Sakit Budi Asih Cawang. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinaradi ni huriata di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatupota baen sangap di Guarna. Songoni matikting di huriata Minggu sadarion Mauliate.
saluhut lakamu tu parholong rohani. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na marpungu di bagasan tikion. Barita nauli na sahat tuhita. Di mingguta sadarion imananienet sian buku sada Yohanes sada mamuka sian ayat sada sahat rodi sada Yohanes 2 sian ayat sada sahat rodi ayat 2 anon songonomma didok disi takasma tapahut-ihut. Na adong sian mulana na hubege hami na niida ni mata nami na hupanotno ti hami jala na jinama ni tangan nami taringo tuhata hanguluani naunggabe patardo hanguluani nunga huida hami gabe huhatidakon jala hubaritahon hami tuhamu hanguluan na saleleng-leleng nai nangadong hian diadupan ni amai gabe dipapatar tuhami nahuida jala hubege hami ido binaritahon nang tuhamu asa marparsaoran nang hamu rap dohot ami tu amai dohot tu anak na Yesus Kristus do parsauratai umbahen na husuraton hami hataon tuhamu asagok halalas ni rohamuna odo barita na hubege hami sian ibana gabe binaritahon tuhamu panodang do debata dangadong di bagasan ibana
manangaha na holom. Molo tadok naung saor hita tu ibana, huhu taulahon na holom, pargabus dohita, dang siula hasitongan hita. Alai molo taparangihon hati uron, songon ibana na dibagasan na tiur, saor dohita sama hita, jala dipaias mudar ni Yesus, anak naido hita, sian nasa dosa. Molo tadok na soadong dosata, tapaoto todo dirita, jaladang di bagasan hita hasit tongani. Molo tatopoti akka dosata, haposan do ibana, jala bonar manesa dosata, jala payason hita, sian nasa hageduhon. Molo tadok naso merdosa hita, pergabus do ibana tabahen, jaladang di bagasan hita anggo hatana. Aliak ka anaha, umbahen na husurato non tuhamu, asa unang mardosa hamu, molotung adong na mardosa, adong do pangodiata tu amai, ima Yesus Kristus partigori, ibana do pardengganan pasaehon akka dosata, alai dada holan dosata, tungdohot do dosa ni sadok portibion, ido sahat ni turpukta. Huriani tuhata na marpungu di bagasan tikion, dung sidung tapestahon ari haheheon ni tuhata Yesus Kristus, sonari masuk mahita amanginang tuminggu na margoar kuasi modo geniti. Namarlapatan doi songon poso-poso nai baru tubuh uasan disusu natama. Asa marhite goar ni minggui ditogihon jala dipaingot dohita, nunga mangulahi tubuh hita, ima marhite-hite haheheon ni Kristus Yesus. Kita sudah dilahirkan kembali melalui kebangkitan Yesus Kristus. Asa marhite ido amang inang molodung imanakanin nunga mangulahi tubuh hita, digambarhon songon poso-poso nai baru tubuh nawasan disusu natama. Di pahobar mamuse tu topik ni minggu tadi son, ima didok disi marparange di bagasan hati urun. Kita hidup di dalam terang. Omma nagabi topik minggu dihita amang dohot inang, marparange di bagasan hati urun. Atong molo dipangido dohita marhite goar ni minggu ta sadarion marparange di bagasan hati uron, sungod dia maparange ni halak na mangolu di bagasan hati urone, jala aha mananaing si ulahonota. Ido na taida na parjulo di bagasan turpukon, ima mangolu di bagasan hati uron, ima nagabe sitidangi di barita hanguluan nasian debata. Di pasahat apostel Yohanes do suraton, barita hasitonganon, sian na jinakonna debata di bagasan ngoluna ima debata si pangului.
Dijakon ibana barita hasitongani. Marhiteaha amang dohot inang. Didok di bagasan turpukin aking di ayat sadai. Marhite ima nani ida ni mata nami nahu panot noti hami jala najinama di bagasan tangan nami. Taringo tuhata hangoluani naung gabe patardo hangoluani nunga huida hami gabe huhati dakon jala hubaritahon hami tuhamu hangoluan nasa leleng nai. Namar lapatan doi dang barita hoax napi sanasahat ni apostel Yohanes. Dang barita na tinukangan ni jolma na nidok ni halak na jujud tabaritahon ate amang dohot inang. Yang sering kadang-kadang mungkin kita mengatakan songonod do barita iba. Hape kebenaranna kita belum tahu. Siat dia dibotohoi sian si A. Ninna tu ninna do baritai. Alai takas taida di son naking sian nani ida nami, sian nahu bege hami, sian nahu ponat noti hami, sian najinama ni tangan nami. Buasa barani apostel Yohanes Maddoki. Ala memang si Yohanes di son panurat ni Yohaneson amang dohot inang ima salah satu sisean ni Yesus narap dohot ibana di bagasan pakobasionna. Jadi sarupa do panurat ni Yohanes, sada Yohanes, 2 Yohanes, 3 Yohanes dohot panurat ni buku pangukapon. Salah satu sisean ni Yesus jala sisean na hinaholongan ni Yesus. Asa siyan na mulai pakobasion ni Yesus rapdo ima si Yohanes si doho Yesus i sahat tuhau pinarsilang sahat tunahehe ibana sahat Tuhana naik ni Tuhan Yesus i. Dia menyaksikan semua peristiwa yang dialami dan yang terjadi di dalam hidup Yesus. Ido bana dido ibana nakanin nahu bege hami nahu ida hami ido hubarita hokami hata hasitongani ima hata hanguluan saliling ni leleng nai. Buasa di hati dakon ibanai amang do inang alamasa do di hati hai ima parpoda haliluon marhite poda gnotisisme dohot deoketisme namadok. Yesus itu tidak benar sebagai Tuhan. Yesus itu bukanlah Tuhan. Jala Yesus bukanlah seorang juru selamat. Dang si palua ibana. Dang Yesus ibana. Tapi ketika disalibkan Yesus itu mengambil rupa ibana dihau pinar silangi. Asa disido amang dohot inang. Di hati dakon si Yohanes ma marhite-hite turpukon nakanin ima taringot barita hasitongani nahuida jalahu bege hami ido binaritahon nang tuhamu. Hurian itu hata namarpungu di bagasan tikion. Tutu di partikian sonari pe amang dohot inang. Lam martubuan do aka pangajarion na paholak kita sian hapor syauta. Pangajarion na paholak kita menjauhkan kita dari Yesus Kristus. Na paholak kita bahkan mungkin mengaburkan iman percaya kita di bagasan ngolutta siganupari alanido marhite hatani di bata naing gomos tatiup
hata hasitongani naing gomosta tiup barita hasitongani barita hangoluani barita nauli imahata ni di bata di bagasan ngoluta. Molo di hati dakon si Yohanes di bagasan turpukon, dia berani menyaksikan itu ala di ida matana do peristiwa yang terjadi terhadap Yesus. Los ido ranang di pasahat tu hita amang dohot inang. Banyak hal yang telah diperbuat Tuhan di dalam kehidupan kita. Nunga taidai, nunga tadai, nunga tapanok noti songon si Yohanes mapanok noti silang ni Kristusi. Jalanunga ima tapar saulihon di bagasan ngoluta. Ketika kita sudah melihat, menikmati, menerima banyak hal perbuatan-perbuatan Tuhan di dalam kehidupan kita, apakah kita masih ragu? Buhado hita amang dohot inang. Apalagi di perdalanan ningoluta, di pengalaman hidup rohani kita bersama dengan Tuhan. Jala jujur do tahati dako namang do inang. Balganai asini rohani Tuhani di bagasan nguluku. Lobi sian nahu pikiri, lobi sian nahu calo, hupangido tu Tuhani, alai dilehon Tuhanido. Buhado hita amang do inang. Kita yang udah hidup menikmati berkat-berkat Tuhan, huaso ni dibata nong taida di ida matata sadiri amang dohot inang. Di perjalanan usia kita, kadong rahita satabihita amang do inang yang sudah berumur 80 tahun, bahkan mungkin lebih. Buhado hita marnida di bagasan perdalanan ningoluta 80 tahun, 70 tahun, 60 tahun, 50 tahun, bahkan di bawah itu. Buhado hita marnida songon padok ni si Yohanes naking nahuida hami ido uhati dakon hami. Nahu begi hami ido nahu hati dakon hami. Asa odo nang panidangion di hita amang dohot inang di bagasan ngoluta tatiup Tuhani gomos. Nang peragam akka hamaolon si taonon bahkan nakanin martubuan akka ajaran-ajaran parpoda haliluon na manggugay hapor seota di bagasan tikyon na madok Jesus idang toho Tuhan, Jesus idang toho si palua alay buhado hita maka porsyai di bagasan ngoluta dang morot hita sian hapor siyaoni alanunga taida huaso dohot haguguon ni debata di bagasan ngoluta. Napaduahon ahado naing taida di bagasan turpukon na mangulu di bagasan hati uroni ima na sinodangan ni debata. Molodung saur ima disodang ni debata dang ulahono benian nahulum na sositong. Alaniaha amang do inang talu do naholom alani hati uron. Jika terang datang maka kegelapan akan hilang. Ido ideal nakan jala ido sasitong na molo golap mati lampu, ketika hidup lampu maka kegelapan akan hilang. Kita digambarhon songon anak-anak dalam kegelapan ditiki sotajakon Jesusi, ditiki di bagasan dosai hita. Alay nunga saur hita tu debata marhite-hite anakna Jesus Kristusi nunga di bagasan hati uroni hita alanido amang dohot inang molo tadok nang saur hita tu debata alay taulahon na holom na didok na naking disi na tao totoi do dirita disi. Pergabus do didok disinakanin
Di ayat 6 didok naki molo tadok naung saur hita tu di ibana hutau lahon na holom pergabus do hita dang siula hasitongan hita. Asa di bagasan di ima ya hita akka na di bagasan hita akka anak hatiuron, kita adalah anak-anak terang. Ya, kita anak-anak terang. Songon iklan dipilihkan terus terang, terang terus. Anak-anak terang dang lomo rohani diinganan kegelapan. Anak-anak terang dia tidak suka dengan kegelapan. Anak-anak terang dia tidak akan mau melakukan perbuatan kegelapan. Alai ikon patardo saluhutna. Asa unang madidok kita naking molorung saur hita di bagasan hati uroni. Alai taulahun do pehaholomon pergabus do hita disi. Sarupa do yamang do inang gudang sonari halak Kristen patuduhon identitas dirina. Asa diboto halak kau Kristen ninda kan? Dibaim ma horuk-horungna macebelge ima silang ni Kristus kan? Ya gambar silang dibain ima horuk-horungna. Bahkan adong do penama bain di gorga ma pas di adoranai satabihita manami nanami dibain tato nama cebalga ima gabar ni silang. Hapea hadu ulaun na panako do ibana, panipu do ibana, pergabus do ibana. Berarti idonani do naking molodung saur hita tuhati urone. Alai taulahon na holom pergabus do hita disi. Tapake identitas kita sebagai orang Kristen, tapi tidak sesuai dengan perbuatan kita. Tadok kita hala Kristen, alai mangulu hita di bagasan hahulumoni. Berarti dang sitok kita di bagasan hasitongani. Dang sitok kita anak hatiuron. Tabain di bagas ta amang dot inang. Imagudeng akahatan di bata. Firman Tuhan tapalokoton ya ditongani bagasta. Tabain gambar ni Yesus belga ditongani bagasta. Asa diboto halak kami Kristen na sa jabonin na hape ditongani jabui dakya jupang dame. Holan na marbadai do amatay dohot inatay. Holan na patontang do imanatoras dohot akka iyanakon na. Pergabus do hita disi. Asa naing do amang dohot inang. Molo tadok kita naking anak hatiuron. Molo tadok kita nakanin. Ima naung saur di bagasan Tuhani. Asa di bagasan ni ima hita. Tapadau akka ulaun hahulomoni. Akka ulaun nadinggan mata sakapi. Natau padinggaton. Unang saya disakapi manigay akka ulaw na dinggan at yamang do inang. Ya. Tapi lagi kita tahun periodisasi sonari kan. Jadi nga diula dongan na jojo do masa di sodak kola di pengurus o di punguan on ate di sudido on. Dakola di gereja songoni, di parsahutao pe di songoni, di parmargao pe songoni do. Ya. Molodung tiba waktu na iba na gabi pangurus. Akan nadinggan na niula di dongan naon robaon na do sude. Sa dietong do nabinain-nain na dumenggan. Tapay ihu maju amang do inang nabinain ni dongat tanadinggan ni tatoruson ma taulahon ma. Unang tasakapi akan nasudinggan, unang tasakapi akan naruwa. Laho manursari akka ulaon nadinggan, manursari akka parsauran nadinggan. So nahudok kami nakiamat do inang. Ya, puji Tuhan. Nung ngabe tabulus tahun periodisasi memilih fungsionaris ni Uriata HKBP Rawamangun periode 2024-2028 marhite Dewan jalanung nga berjalan pemilihan fungsionaris ima akka pengurus di seksi-seksi
di tonga-tonga ni huriatta. Alaya dong dope na sumardalan ate. Ya, di seksi parupuan persugot ate inang ya moladong saka-saka muna kana sudinggan tapadaw mayate. Ya akka anak hahulu mondoy. Tapatujulo maka dong atat. Kita lihatlah ya talehon kesempatan tu akka dong atta. Ya unang tasakapi akan nasudinggan ikos ya kami do ikos songonon do ikon songonon. Mari kita amang do inang imanaking tasakapi ma akka ulaon na dinggan unang manigay akka ulaon nang dinggan hinan jala tasakapi ma amang dohot inang ima akka ulaon na panguluhon unang mahita ima laho pamatehon ya panguluhon mahita ya ahudot dorupani ba tertarik doi ba akka ulaon nilansia kan marcatur di terminal dohudok nia jului kan terminal ya jadi niku teh terminal cinta don niku teh ala jujo di si marpungu marcatur jadi ulo do margurau di si sipata sipata nian las doroha di so marpungu-pungu kalensia alai mate molo marcaturon seroha pamatehon do di ngwana niku ate mangalului boa asa mate dongan nai do kan di parcaturod do boy songoni ate amang ya akalensia di parcaturod do boy pamatehon dongan ate molo di ngulu daung ikon roha panguluhon do boha asa mangulu dongata boha asa mangulu usaha ni dongata buha asa mangulu hadirionna semangatna ya iko panguluhon do hita amang do inang di semangat ni dongata tapi toraha maharo iboto yan non nih bering maneh nih muli ibanan do tapi nih ibanan di ketua musek nina kan pitor pamatehon do kan iko dohonota do amang do inang kamu pasti bisa kalau kami bisa kamu pasti bisa kalau saya bisa pasti kamu bisa dan kita pasti bisa. Jika kita bersama pasti kita bisa. Kita bersama pasti kita bisa. Konido dohonota amang dohot inang. Asa disido roha panguluhon nakanin hita. Mga ima panguluhon semangat di dongata. Sarupa may songon anak kota kan. Ya muladong majalorapo pahopo muna. Ya dang songon na di bagasan pikiran munay. Ya nilai na diberek kamu unang pitor songgaki hamu beleg unang pitor belbeli hamu percumanya kau les ninna kan mulai pagi sampai sore lesnya kau terus kursus semua ya capek opung antar jemput capek opung masak nasimu terus tapi nilaimu seperti ini ninna ya malas lah opung untuk ngantar jemput kau les ninna muse kan unang songoni amang do inang tali panguluhon mahita ini udah bagus nilai munipung ya ini udah bagus tapi lebih bagus lagi kalau kau giat belajar kalau kau kurangi main game pasti kau lebih hebat lagi kau ni do honota garuhita nama tua las rohatta malo dipuji kan amang do inang ternaik do ya setiap hita pinggol takkan apa lagi madak dana kamang do inang ya kita puji dia, semangati dia. Ya, imamar hite nakanin, halak na mangulu di bagasan hati urun, panguluhon do, roha panguluhon do, disakapi. Jala halak na mangulu di bagasan hati urun, saya disakapi do mangurupi donganna. Unang songon na di dok halak si bolga, si tunjang nagadap, nina, si togu na jongjong. Ya. Nggak gadap ditujang muse molo bahasa Indonesia sudah sudah jatuh ketimpa tangga pula nina kan nah ikon urupata do amang do inang dang boy taurupi marhite si bahenota unang tagugay pikiranna unang tabay marsak ibana alay tatanyakon ibana unang gok akka hata-hata na tapasahat alaido naking na taidaima na tabigiima ya kebenarannya lah yang kita sampaikan amang dohot inang
molo sotikos baritai jangan kita sampaikan. Ya, unang molo halak Batak madog unang manaruhon mangalap hata. Lumayan bolu sada dialap, sada ditaruhon, sada dialap, tolu ditaruhon, mertaba dua kan? Ido mertaba dua. Nah, alanido amang dohot inang, tasakapi maroha mangurupi di bagasan nguluta. Akahalak na di bagasan hatiuron, daudui sian berita-berita hoax, sian akka gosip-gosip ya jodoh songonia apalagi kaparupuan kan inang tetebi ya alin aku botak ka mapanggosi do tehe aiban na parupuan non gudang edana eda holat tu hodoh pasahatu deh unang pasahatu na asing na holok kodo pasah eda Roma eda no ni pasak musi tu eda na eda cuman samamu yang dikuceritakan, jangan ceritakannya sama orang. Romu eda no di pasah ma ala sudedo hita mareda la bata ate sahat maon tu si barbar lusung. Ya, jangan beritakan yang tidak jelas kita lihat. Ya, unang hati dakon hata nasotutu maralohon dongan colma. Taida naking Yohanes memberitakan kebenaran firman Tuhan itu dari apa yang ia lihat untuk meluruskan perkataan ima ajaran-ajaran doketisme, gnostisisme yang mengatakan bahwa Yesus itu tidak benar Tuhan, bahwa Yesus itu bukan benar juru selamat, tapi dari apa yang dia lihat dia katakan kebenarannya. Jalan dapat tuluhon amang do inang nama ngulu di bagasan hati uron ima akan naulu mengakui dosanya, jala manopoti dosana diadupan ni debata. Jadi sian jolma parjulus siadam doho si Hawa nunga merdosa jolma. Jala ima dosa tiat-tianan. Molo adong halak madok ajaran madok amang do inang bayi yang baru lahir itu bersih tidak berdosa na itu salah. Bayi yang lahir itu juga sudah berdosa marhiti dosa teat-teanan natineaton ni siadam dohot si Hawa. Los ido nang hita amang dohot hinang. Semua kita adalah orang-orang yang berdosa. Itu benar Tuhani. Molo dang alani mardosa hita tidak mungkin Tuhan itu datang. Molo tadok hita dang mardosa pergaus do Tuhan tadi dok nakin dia 10 di sini dok. Molo tadok na somardosa hita pergabus do ibana tabain jaladang adong di bagasan hita anggo hatana. Sesungguhnya kita adalah orang-orang berdosa amang do inang nang pat nang pamangan nang ato he do de 20 ono pelalui ya saluhut nado mardosa. Alanido amang dohot inang di bagasan ya barita nauli di son halak na mangulu di bagasan hati uron ima naulu manopoti dosana. Asa unang tatabunihon akka dosatay alanyaha amang do inang dihita do buni dijol mado buni alay molo dia dupan ni debata patardo saluhut naik. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Sude songon idahan di bagasan plastik ninakan patar saluhutna di ida debata marhite ngolutta si ganupari. Asatu sido hita ditogihon amang dohot inang bohado hita olo manopoti dosata. Dadaholam manopoti alai sahat dohita mengakui, menyesali dan sahat tu naupaubahon rohana. Molo holat tatopoti do ya, dan sampai hanya menyesal itu tidak ada gunanya. Alai ikon sahat dohita ima paubahon dirita. Yaitu tadi songon poso-posoi naik baru tubuh, yaitu kita hidup baru
di dalam Kristus. Alani amang dohot inang tada ni halak na mangulu di bagasan hati uron ima naulo manopoti dosana ay lampatardo parnidaan ni akka na mangulu di bagasan hati urone. Anak-anak terang, dia semakin melihat terang itu dan semakin melihat perbuatan-perbuatan hahulomone. Asa disido naking pos ni rohata marhite-hite naulo hita manopoti gosat naking molo tatopoti akka dosata haposan do ibana jala bonar manesa dosata jala payason hita sian nasa hagiduhon. Mari kita amang dohot inang. Songon nahudok kami naking kita sesungguhnya adalah orang-orang yang berdosa. Alai adong do imanaking haposan do ibana jala bonar manesa dosata. Dia akan mengampuni segala dosamu. Sebesar apapun dosa kita, ya seburuk apapun masa lalu kita. Adorang soharoro ni Kristusi tapauba ma rohatta tapauba ma nguluta tapai baru ma ima nguluta amang doinang supaya ketika datang dia tidak mendapati kita bernoda dan bercacat. Asa tu sido hita ditogihon marhite-hite minggu kuasi modo geneti. Jika temanmu tidak mau untuk mengampuni kita, ya jolma tu jolma dangulu saling marsimaafan, dangulu saling mengampuni, dangulu saling ima marpamuati dia kahaurangan dosata haurangata hasalata, tapi ada Tuhan imanaking nabonar do ibana, dia mau mengampuni dosa-dosa kita amang dohot inang. Hape hidup parbueni tangyang aliaman nami ikan hido kan say sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, ya songon panesa nami. Selama kita ya mau untuk mengakui dosa kita, mengampuni dosa orang lain, maka kita juga akan diampuni oleh Tuhan. Inilah cermin hidup baru orang yang sudah dilahirkan kembali melalui kebangkitan Yesus Kristus. Amin. Martang yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate di pasahat rohanami Tuhan. Di taruhoko hami marhite-hite minggu kuasi modogoniti songon poso-poso na baru tubuh wasan disusun na tama ima gambaran ni ngulu nami ngulu naung di pay baru di bagasan haheheon ni Jesus Kristus si cala marhite ngulu na barui nang mangulu hami di bagasan hati uron dadabe di bagasan ima hahulumoni mauliate madihatam Tuhan. Totong paingoton hami mamakulingi hami hutadikon hami totong akka ulaun hahulumoni marhiti naulu hami manopoti dosa nami tu adupanmu alapos dorhanami Tuhan saluhud akka panopotionmu di ponapotion nami di sesahodo jala akka naulu ima paubahon dirina dapotan hanguluan saliling nililingna pasu-pasu hatam pasu-pasu di akka ruas ni huriam nama sihol totong di barita nauli na tinangihon nasida di bagasan tikyon asanggiat nyan barita nauli ima banon nami di tonga-tonga ni bagas nami doho sudi akka ulaon parsauran nami panggulmiton ni ngulu nami Tuhan di batama nami sengoni di sudi akka ruas ni huriam di bagasan tikyon di ragam ni akka las ni roha na cinalo nasida dia ka pertambahan umur marhite na merayakan ulang tahun kelahiran ulang tahun perkawinan di bagasan minggon tabayon mo aka pasu-pasum tu nasida dia ka hahipason gajang ni umur dohot pasu-pasu di rumah tangga asa martaba-taba las ni roha pamucion nasida di bagasan guarmu na badiay songoni Tuhan dia ka keluarga na mangadupi ima hamatean di bagasan minggu na salpu apuli roha ni sude keluarga na tinadikon ni keluarga nasida nang nyalap mutuarim na sora sudai samargogo nasida Tuhan laho mamulus partikian na pinasahatmu tu nasida dope ditolungatonga ni ngulus siganu pari keluarga siahaan songoni nang keluarga na 70 la songoni Tuhan ruas ni huriam na di bagasan parsahiton
Manipan Simarmata, Riana Boru Sibarani, Brancis Tambunan, Kaisar Batubara, Kenzo Linggom Gultum, Rosnia Boru Simajuntak, Nyonya Gultum Boru Sianturi, Nyonya Sinambela Boru Nababan, Situadu Maria Boru Sihombing, Ren Pasaribu, Joseph Utauruk, Nyonya Siahaan Boru Panggabean, Rumintang Boru Tasuit, Jericho Sihombing, Rustioria Boru Sitanggang, Nyonya Kasih Majuntak Boru Siagian, Nyonya Tambunan Boru Hutagaol, KM Sihombing, Nyonya Silalahi Boru Samosir, Nyonya Pasaribu Boru Gultum, Pantun Huta Barat, Josia Manurung, Mutiara Boru Manulang, Nyonya Huta Barat Boru Raja Guguk, Bendi Marpaung, Situa SP Huta Soit, Roni Simajuntak, Las Maria Pancaitan, Lisnawati Marito Boru Simajuntak, Jackson Manurung, Ferdinand Sitanggang, TP Simajuntak, Esterlina Boru Simajuntak, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Situa Daulat Sitompul, Doho Sudi Akar Ruas ni Huriam, na sotar surat guarna di warta Jumat nami, na subuhi huguari hami sada-sada, na dirawat di rumah sakit, dirawat di tongani bagasna, bahkan hami mungkin na hadir di son, mangadupi parsahiton di bagasan pamatang nami, atong jama pamatang ni sudi akar ruas ni Huriam, marhiti tanganmu na laboki, mangalehon hamalumon di nasida, asa peut so dihilala nasida parsahitoni, jala pasu-pasu sudi aka usaha na pinatupani keluarga, laho parhitianmu, mangalehon hamamalum di parsahiton pardagingon nasida, asa totong nasida makilalahon hahipason nasyako, jala marnida hamalumon nanilehonmu, di tonga-tonga ni ngulu nasida, margugo nasida Tuhan, laho totong makirim tuho, di bagasan parsahiton nan yadupan nasida, Tuhan di bata manami tuho mapasatami, sudia karuas ni Huriam namit-mit na magudang nama tua, di dia pinasida maringan jala aha pinamasa tu nasida, dia kaluat na marserak, dia kainganan na marserak, dohot diulaw na maragami, tarpuji magwarmu alaniasi dohot denggan di basam, mga sahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho, amin. Tapuji Tuhata marhite na maredde hitas yan buku ede 720 ayat sada dohot ayat na mangihut laos tapasahat mapilian paduahon. Naik marsinon dan ngoluku Yesus marang diri apeahu toko uingoti iur marsidon dan idon ingil di Yesus toko marsidon dan panondang doa tutun ikon hobas mangurupi
tangyakon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na moliutus, hupasat hami masian na nilehon mi tuhami, pelean nami tuho, sejalo mega be uap na khusus di jolom, pasu-pasu meja laramoti, asa huparhaseak kami peleanon, pati bulon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhai marohanami marhite-hite todim, asalam tadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say penerbadia maguarmu, sero maharajaonmu, sesaut molomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala dipasaur honma damena tutodim. Selamat hari Minggu Madihita. Nai marsinon